Buskang phainai bo 30 September wo abo ni sal wo 12 hours ni baoh ye strike khe nai hing ye laithanai yo samo ni deing yo khe, abo ni kau no tui ye tini yo ex minister Mebar Kumar Jamatia bung kma hing ye sakhlai hala, nrao khna ye nailai di. Joto no khulum kha. Rangchak ni takhuk tei bukhuk song, chini Tipra Motha ni wngwi phainai 30 tarik September 2023 bar Sonibar klai o. Chwng a dino 12 ghonta, 12 hours ADC area bon chwng call khai kha. O bon no charina bagwi joto takhuk bukhuk rok chini Tipra Motha party no jogdan riphai di. Tamni hwnkhe chwng sai mano, o Tipra haste o kwdwkma bosor romwi chwng birman kwphai tongmani, chini manthai soktai maya wng tongmani, chwng chakri manthai rok maya wng tongmani, o birman ni katina bagwi tai chini Greater Tipraland, statehood demand, separate state demand, obono twi chwng khorang tisanai, obono twi chwng Delhi o chini thansa no chwng phunuknai. Aboni bagwi phainai 30 tarik September o jotono kha bai khuk bai khe chini o bon no success khaina bagwi, kwplai khaina bagwi ang jotono ani kha bai khuk bai kobok jao. Hambai, khulum kha.